Бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг мадзӕлттӕ ӕхсызгон мысинӕгтӕн баззайынц, фӕлӕ хатт ӕхцон мысинӕгтӕ дӕр свӕййынц зӕрдӕйы хъӕдгом. Царды ӕнӕнхъӕлӕджы ивындзинӕдтӕ дӕр арӕх ӕрцӕуы, ӕмӕ уыдон та адӕймаджы цардвӕндагыл ныууадзынц стыр фӕд. Хаттӕй фӕивынц ӕнӕхъӕнӕй дӕр. 1989 аз Хуссар Ирыстоны автономон област нысан кодта йӕ ӕхсайӕм азы юбилей. Советон Цӕдисы ахӕм бӕрӕгбонтӕ уӕлдай ахсджиагыл нымад цыдысты. Афӕдз раздӕр-иу сӕ райдыдтой цӕттӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ сӕ хъуамӕ ӕвдыст ӕрцыдаид коммунизмы тых, хъомыс ӕмӕ советон адӕмты ӕмхӕлар ахасттӕ ӕмӕ иудзинад. Гуырдзыстоны ЦК-йы кусджытӕ дӕр фӕстӕ куыд хъуамӕ фӕлӕуыдаиккой ӕмӕ сӕ хӕлар ахаст куыннӕ хъуамӕ равдыстаиккой ирон адӕммӕ. Бӕрӕгбонмӕ сӕрмагондӕй фӕуыгъзӕг Советон Гуырдзыстоны уӕды сӕргълӕууӕг Эдуард Шеварднадзе. Уӕд фыццаг хатт Цхинвалы уӕнгты азылд троллейбус. Йӕ фыццаг шофыр уыд Хуыбылты Важа. Бӕрӕгбоны мадзалы уӕды Гуырдзыстоны фӕтӕджы дӕр Важа ӕрзилын кодта горӕты уӕнгтыл. Дыууӕ дыста фыццаг троллейбус нӕ нӕма нал ис шофертӕ. Ez már jó Bolotatti Valera, ne trolleybusnél iszottekke farszmára odissza. Tavlige spatstı trolleybustel. Çormaz idealdir bastı yıllar. Ja, Felix Libanon sana koyup пересекет. Тамара Кабулова. Оргиялстан дал едент текстиль. Открытие текстиль. Первый секретарь одам вожатый кут. Навидар. Ну, sen хәстә хорзысты. Юллар абышлатта кутты. Хинӕйдзаг лӕг райгондӕй бӕргӕ баззад, фӕлӕ Важайӕн Шеварднадзеимӕ фембӕлд, йӕ цардвӕндаг ӕнӕхъӕнӕй фӕивта. Уӕд уый ӕнхъӕл чи уыд ӕмӕ троллейбусы фыццаг бӕлццон, троллейбусы фыццаг шофырӕн дӕс азы фӕстӕ йӕ рахиз къах ахауын кӕндзӕн. Хӕстрӕстӕджы фембӕлдысты. Фӕндыдис ирон адӕмы баздисон, фембӕлдис нӕ хистӕртимӕ, горӕт азылдысты. Ядус момент ам уымоны куыстон ӕз. Még arról ne лӕппутӕ хъахъхъӕдтой, уымон лӕппутӕ. Азылдис, омбал Гафезман цыдис, уӕртӕ иуылдӕр слозыдис, ам цы разлӕггад кодтой хистӕрты рӕстӕджы федта сӕ. Мӕ Azt mert nem a Nikozban elhetsz fesztivál, és ő egy obstelket is. Fakta nefs dimokta lebzeni obstelket yıldır. Ama ndanaxast kut tamasti, az is tam ndanaxast. 1999 азы хӕстон штабты бӕлвырдгӕнӕнтӕй. Ацы кадртӕ Хуссар Ирыстоны уавӕр бирӕ лӕмбынӕгдӕрӕй ӕвдисынц. Уыдон нывӕфтыд фильмы кадртӕ не сты, фӕлӕ не мбӕстӕгты хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг. Ацы видеокадртӕ ист куы цыдысты, уӕд Хуыбылты Важа ӕмӕ Эдуард Шеварднадзейӕн уыд дыккаг фембӕлд. Ӕрмӕст ныр сӕ дыууӕ дӕр хӕстон дзаумӕтты уыдысты. Шеварднадзейы нысан уӕд ирон адӕмы скуынӕг кӕнын уыд, ӕмӕ Важа та йӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕдта. Йӕ нысан уыд амӕлын, фӕлӕ националистон Гуырдзыстоны фӕтӕджы горӕтмӕ ма ӕрбаудзын. Цхинвалы хъуыд бахъахъхъӕнын. Ӕмӕ уыцы бӕрндзинад та ацы хуымӕтӕг лӕппутыл ӕрынцад. Хӕстон сӕ ничи уыд, се ппӕт дӕр алы ӕмӕ алы дӕсныйӕдтыл хӕс уыдысты, фӕлӕ сӕ дуг скодта хӕстонтӕ, нӕ уыд ӕндӕр гӕнӕн. Хуссар Ирыстон сӕ хъахъхъӕнинаг уыд. Шturm, мерестеждар попытка штурм штурм хлебтан села. Ну, на кабун Австрия не следовало. Попытка штурм метаснят пур гарат пур раттамах Австрия. Тар ине момент процесс переспика сарустам момент. Тар намор идманис хатсастом уже калты гурзехтама. Ине зут следовало внезапно что сарусты. Уже почти истуди nama jääme festame kosvedar Sudi oleme уже на suhteleme see on aga 1999 азы 12 июня ист видеокадртӕ. Ацы видеокадртӕ ма Важа фӕстаг хатт уыдис дыууӕ къахыл. Ацыд Тъекы бӕрзӕнды сӕрыл тохмӕ, фӕлӕ цалдӕр сахаты фӕстӕ уӕззау цӕф фӕцис. Йӕ хӕстон хӕлӕрттӕ йӕ куы рацӕйхастой, уӕддӕр ма сын фӕдзӕхста. Лӕппутӕ тек мораттут. Здесь Боны. Мӕнӕ афтӕ кодтой, парпатицетtä. Ну, веттэштер эдзэлдэрмэ там кумахсав сисантек явта аскатсакут. Ну, дестум парпат хубул валерата авдон юлла. Шиектер группа хистаттер дестум. Угне стане скусал джемал автоскутса куттар юлдар она изарда автоблам يفوت صادق استن حوصلة بوتيما ودم автобластан без безводу яктыр кутту мен бақас кутты хумаслай нор айдвалт мен зорлт мезуд муна лапт ината далат орта автоста судул тадар авто ويتا لولترت مثلا صلدر قوزا قون نقعد نزق قوصاستك ما خسر بازر طمي يونس وقت خسر شي خبرات كان خيمنا جي أجري تم قصدي سبنا ما رايت جي جي وديس كماندر راسي تيرو أسامة استيغتر لكزادا نايت كنت ما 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 زام صلق وتفوفاينا از جمال زخت زغن هذه رزت خلاص يعني شي ما سياسة سياسة ناخذ تقص ما زام فوفاينا زغن مخ رزت أصبست ما رزت نعمل مثلا رازي أبصر في قبل أزونا رازي تسيس كدوس أزونا أفتزان دوا والسكيزا ما زور ما سخس يعني سخس تستويت إن تا صدرت سودل راز هم لابدست يوال تبصرون إن تا إن باشتي سرق لابدين يزود ما رد ما جيل جيل ما قرر كاد نورمال نوات ما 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 راس تسخص كورن زور زور ما حورجي ما خفل ولا تقوم سخص كومين ما تيك ما دو ادم السانس ما بايت تسبخ خذ جاسك فانا في نجم قلم انا قصت هذا في خطوط مو شي طام من ينتني تردم خاص البصر اذا خان فاست ودم دزتورو داليلة فاست يد يد البصر يعني بيقدر كنت فاست ما ما في خطوط وزمت لا بس النهار ما انا مخ بوخ سفست درس سفست بوخ ست استوالي زور زور دائما وقصت بوفاي ما مثلا وقص ما من مش انا قصت سا بيبقى تلاود استوجي افتا نغاتوفي افتا مبستل سا اشترك انت نيجان انتي ما وجي افتا سلعب دوجي لما كلمة قصت اه تك في التوزن امنا برامو بما افتا من السخط السخط تريد برامو نافتا كلمة قصت فلا نكسر صفتا برد استاذ بوفاي افتا زن أظن سوي غادي ولا نوز أنا ما تكست ولا لا كنت تستمع جوال مزبط زاني وشو در مصر زغن أنا زغن وزي نبي كنت زغن نرى كلمة أنا كاسن زغن لفت يا ده وسيد تم جاس كون بير الفاكس ولا كنت در بيا بزط تشي وديس أوتوبوس يكرر الشوفير ديس هم ساود دلك ففلق فرصة ما يسرزو سيد خسابة هاو سيد دفست مخي ما يلبس طبعا هاوي هاوي ضمن هو كنت فابرديس تكابو نبر ضمن خلاف أفر يجوز أفر ترى أفتر نزق ندون كل كلنا ذاك كسر بس يستكم تكس يستكم استوى كنت يندس يخطفت وجه السوداء در نخيط بس كنت ده اللي ضربتي ودر ما وجه الكلت ما الكلت يضل در ما مخ ولي أزول زور تكلم وصيت تكلم نفس تمام ندخل كنت وجه ندخل ما نفس نخيط تخسن صار يقول زيك تمام وجه نروح يسمى ما ديك الأولدي ما وصيت هذا ما وصيت ببردست هو يدي ما هو ما يكفى صبري طيب فدل درست ما وجه قلت له صبري ما زو نفت دولاريز ما سيدا فسلا دولاريز وفو ما سودس فرادس ميداجيس ما ويا بقى بلاستو سيدا قلت له اختلت فستا فستا فلو دست ما تسجن كلمة كاستس كدروليز ترولت نفت ما فراد في استودن أما سودنا فتح الاختار وجه نزقل ما بريمور خط طبنا فسفت الوصل طبعا بوفا فستر قصدي فسفت ما قصدي اسمه لا بوتي فستر راس بازخ ما توص مومنت ناخي تشبر بوسس دي سودان تدوا فسفت تفسفت ما زين مول ما البوس تتزن نما بوس ما يروح بقى إيه فلا فرص تدو كم يسوي فلا فرص هم بزت أنا سودان أنا روح زين مول استيما تكترت البابر التريس سود سود Ах, почти юлскуда уже ах, чашка расымбали, стернам гдиме аскотта юл. Ах, моя валама, аста бубасту. Жгутта, жгутта. Созвоник фесафтайн, офтайва деканаист вад сразу хамада. ما فرص ما استيدك قبل صرت يوم لي طبي حبيدار افتا نمجل سمبل ديما. يتوك فاسليس، نراوي افتا تخشن نوديس. Расцеме Гуырдзыстон важайы нысанмӕ систа, уыйау сӕм фаг нӕ фӕкастысты сӕ бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ йӕ уӕззау цӕфӕй Цӕгат Ирыстонмӕ куы фӕцӕйластой, уӕд та йыл ногӕй сӕ тых бавзӕрстой. 35 лет сидят. Цӕфӕй 35, 36 лет фӕцӕфтӕн. Марӕн боны ӕхсӕвы фӕцӕфтӕн уже это часмӕ бахсуди афтӕ мӕ ӕхсӕвы нӕхи больницамӕ. Больница дӕр нӕ, фӕлӕ бынӕй ӕруыдтон, бынӕй ӕмӕ уырдӕм бахъуыд кодтой. Нӕ, легкие афтӕ ирхо нӕуди словятару, цӕмӕй къахфӕстӕ байд кодтаиккой. Фӕлӕ афтӕ сет кодтой мӕ. Дыккаг хъуамӕ сабатбон атахтаин, вертолет хъуамӕ атахтаид мӕ. Как нас лучше, нам лучше бон тахти вертолет сабат. Мӕ баззадтӕн иннӕ бонмӕ, почти сутки ӕрдӕг сабонмӕ баззадтӕн. Сабон стахтис вертолет. Мӕ арвыстой, фӕлӕ уымӕн мӕ двуйросамӕ сластой ордиги больница грузовой машина. Цалдӕр цӕфтимӕ афтӕ иу сластой. Мӕ некоддӕр сверттой, афтӕ обстрел райдыдта. Мӕ тах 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 афтӕ вертолет скусыкути сразу уже урдӕм стой уже нӕ кӕрбатты вертолет, именно кӕрбатты вертолет урдӕм строиттен калты генаты. Мӕ нӕ стахт, мӕ прямо бынаты сымбӕлдис нӕмыг. Иеттер уыцы момент афтӕ нызмӕнын кодта. Вертолет афтӕ дуӕлӕм тахсын нызмӕнын кодта, атахтис. Уыцы вертолеты шофер сюди суди рыссаг табысты. Мӕ мӕ куы кодтой, уӕд фӕстӕмӕ ратахтис, бон фӕстӕмӕ ратахтис. Сабон фӕстӕ ратахтис. Мӕ зӕр погода уыдис мӕ казахы сымбӕлдысты. Тоже ма Эмиля гамардысты, мӕнӕ Маргит Роберт, доктор, уыдон мӕ мӕнчис прожат кодта объекты монцылдӕр ӕвӕдысты. Фӕстӕмӕ ратахтысты. Амардысты Эмиля. Важайӕн йӕ фыд Валодя дӕр сӕ къухӕй ӕвыдӕй нӕ аирвӕзт. 1995 азы 28 апрелы Цъинагары хъӕумӕ бабырстой. Уыцы бон авд лӕппу фӕмард. Важайы фыд Валодяйы та акодтой уацары. 91 год. Афтӕ ралӕвӕрдтой гуырдзы. Ирон ирӕттӕ, дам, нападение сарӕзтой большевиктыл. Афтӕ гуырдзиӕгтӕ напад наоборот сет кодтой. Омӕ, дам, дзы ӕртӕ дзы уыдон ӕвди мардтӕ, итон ӕртӕ марди, мӕ, дам, афтӕ уыдон амардис, афтӕ ралӕвӕрдтой ахӕмӕттӕ. Уыцы момент мӕ фыдмӕ иу Цивкаты Миша федта гуырӕттӕ. Хӕдвӕдыстутыл цуаны разрасимӕ цуаны цуаны фӕстӕ ӕрцӕйздӕхтысты. Мӕ ӕхстытӕ фӕстийӕ ӕхст мӕ уырдӕм ӕхстытӕ ӕнӕзыдтой хабар мӕ уырдӕм ӕрхаудтысты, мӕ сӕ дзыхмӕ бахаудысты гуырдзымӕ. Сӕ гуырдзы мингӕнӕн федта кодтой, сатыхтой мӕ сӕ амидӕг кодтой гуырдзы. Курс амидӕг кодтой. Сӕ моргӕ хъуамӕ кодтаиккой уыцы моментыл. Ӕмӕ дзы махмӕ ӕртӕ уыди заложниктӕ. Стӕй уыцы ӕртӕ мардыл дӕр уыцы дыууӕ баивтой. Хӕст хӕст у, тӕригъӕд нӕ зоны. Дзӕвгар дзы вӕййы цӕфтӕ ӕмӕ мӕрдтӕ. Ахӕм уавӕры цыфӕнды хӕстон къордтӕ дӕр фӕтыхсынц. Фӕлӕ Хуссар Ирыстоны уавӕр ӕндӕр уыд. Иугӕр къорды къухдариуӕггӕнӕг фӕцӕф, уӕд фӕстиатгӕнӕн нал уыд. Нӕ фесты каст уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕттӕ. Фӕлӕ сын хӕст радта ахӕм фӕлтӕрддзинад ӕмӕ тых ӕмӕ мӕнӕ ацы хуымӕтӕг хӕстонтӕй кӕцыфӕндӕр цӕттӕ уыд размӕбырсты бӕрндзинад йӕхимӕ райсын. Бабыхстой ӕппӕт уавӕрты дӕр. Сӕ тохы нысан сӕ къухы дӕр бафтыд. Истори йӕхион кӕны. Дуджы ӕрцӕугӕ цаутӕ дзы хорзӕй дӕр ӕмӕ ӕвзӕрӕй дӕр бацахсынц сӕ бынат. Хуыбылты Важа, йе мдугӕттӕ ӕмӕ Эдуард Шеварднадзейы ном дӕр Хуссар Ирыстоны историйы баззайдзысты. Бӕлвырд у, ныридӕгӕн дзы ацы хӕстон лӕппуты нӕмттӕ кӕй сты хъайтарты номхыгъды. Дызӕрдыггаг нӕу, Гуырдзыстоны политиктӕн дӕр дзы кӕй ӕрцыд рахицӕнгонд сӕрмагондӕй агрессоры бынат. Гуырдзыстон Ирыстоны хуссар хайӕн ахӕм фидӕн нӕ ныв кодтой. О, нӕ ныв кодтой. Фӕлӕ царды ныхмӕ цӕуын никӕй бон вӕййы.